Nniɣ-as, lliɣ yid-s mi inehheṛ, iceɛɛel i ugaṛṛu n lkif. Myal aviraj ma d-iḍher, nekk ɣur-i d aɣilif. Ḥṣiɣ ma yella yessexṣar i d aɣ-yeččen d asif, ḥala ma yesɛa zzheṛ neɣ leɛmeṛ-is ma ɣezzif. Nniɣ-as, ruḥ xḍu-k, abrid-agi ur yettawi. Agerruy-ik ma ifuk, d allaɣ-ik ara yerwi. Yenna-yi-d, xḍu-yi xḍu-k, nekk teẓriḍ-iyi d ahwawi, tamɛict-iw gar lmuluk, tili abeḥri ccnawi. Tanemmirt-nwen. Aggur werɛad iɛedda almi i d-yewweḍ lexbar-is. S tkeṛṛust yexdem laksida, d tinna i d-yewwin tarwiḥt-is. Awal-iw iwiɣ-t-id d leqsida i wid yellan deg ubrid-is. Ddunit-agi tetɛedda, tekreh wi ikerhen iman-is. Ddunit-agi tetɛedda, tekreh wi ikerhen iman-is. Teǧǧiḍ yemma-k. Asmi d-luleḍ ur k-ǧǧiɣ, fell-ak ay rɣiɣ, ẓedmeɣ-k-id ɣer tasa. Ulac ayen ur d ak-fkiɣ, ḥala anda ur t-ufiɣ, sekreɣ-k-id s lɛezza. Tura am imi ɣliɣ deg ubrid ay d-ggriɣ, tesserwaḍ i medden taḍsa. Wagi d wayeḍ daɣen-i, nniɣ-as yir zzman. Aql-aɣ deg yiwen n zzman qwan izerman, win tufiḍ ad ak-yeqqes. Di ddunit yekfa laman, luɣen waman, teḍyeq ɣef umdan teḥres. Amdan yelhan ihan, yekfa wayen yelhan, ḥṣiɣ si lweɛd iteqqes. Tanemmirt-nwen.